Паддзахадон Думӕйы ӕртыккаг ӕркасты сфидар кодтой сӕрмагонд закъон. Ӕвзӕрстыты размӕ агитацийы кӕронбӕттӕн цы ӕнӕ агитацийӕ бон ис, уый айсыны тыххӕй. Ома, агитаци бауромдзысты ӕвзӕрстыты размӕ ноль сахатыл бынӕттон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй хъӕлӕсты агъоммӕ агитаци ӕмӕ референдумы фарстаты тыххӕй агитаци кӕнӕн нӕ уыдзӕн хъӕлӕс кӕныны бон. Гӕнӕн ис ӕмӕ нудӕсӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕрстытӕ уыдзысты уыцы иу рӕстӕг ӕмӕ цӕудзысты цалдӕр боны. Хъуыддаг кӕронмӕ сбӕлвырд уыдзӕн хӕстӕгдӕр дӕсбоны, бӕстӕйы президент ӕвзарӕн кампанийы райдианы тыххӕй куы фехъусын кӕна, уӕд. Три дня голосования еще... Ӕртӕ бон ӕвзӕрстытӕ, стӕй ма хъӕлӕс кӕнын агъоммӕ ӕнӕ агитацийӕ иу бон, афтӕмӕй ӕнӕ информацийӕ нӕ адӕм баззайдзысты цыппар боны. Стӕй кандидаттӕн дӕр фадат нӕ уыдзӕн сӕ программӕтӕ ӕвзарджытӕм хӕццӕ кӕнынӕн. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ агитаци ма бауромын цалдӕр боны ӕвзӕрстыты агъоммӕ, уый раст хъуыды у.